cat na Caillí leis a bhain bhí gearailt. Is fadal go dúcha íthe Shamhna Sa cat na Caillí. Beg písa den bhárinn brac agam. Chúla an chailleach é. Wow, ní bheith muise. Sise. Bíonn tú de híon sin coist na tinne ó bhaidin go híthe. Éirigh agus scób an túrlárdam. Os fadal go dúcha íthe Shamhna Sa cat na Caillí. Beg bí a bra blasta as an gurcán agam. Chúla an chailleach é. Ní bheith muise. Sise. Bíonn tú de híon sin coist na tinne ó bhaidin go híthe. Éirigh agus nig an spúnógdam. Os fadal go dúcha íthe Shamhna Sa cat na Caillí. Beg deise gom etilt scób na Caillí. Chúla an chailleach é. Ní bheith muise. Sise. Bíonn tú de híon sin coist na tinne ó bhaidin go híthe. Éirigh agus blanan bórdam. Tháinig íthe Shamhna. Bhí cat na Caillí bra sásta leis féin. Beg písa den bhárinn brac agam. Sise. Beg bí a bra blasta as an gurcán agam. Agus fan sin beg deise gom etilt scób na Caillí. Chúla an chailleach é. Ní bheith muise. Sise. Féidir tú fannacht i a híon sin coist na tinne. Agus amach an doras lé. An cat bocht, ní móna sásta bhí sé. Bhí íthe Shamhna tagtha ach bhí sé féin cat na Caillí fós ina hí coist na tinne. Bhuail ocras é. An ann leis go dtí an corcán agus há sé an spúnóg isteach ann. Num, tá seo an bhlasta. Sa an cat. Beg spúnóg eile de agam. Bhí sé githe agus é githe nó go raibh a bhola gláán. An sin hic sé coist na tinne agus hit a chola air. Tamlin dhé sin chúisig an cat. Bhuail ocras a rí sé. An ann leis go dtí an corcán. Thosa sé githe a ríis. An sin hic sé coist na tinne agus hit a chola air. Cha cat na Caillí an íthe ar fad é githe agus é cola. Nuair a tháinig an chailleach arás bhí ocras éirí, an ann lé go dtí an corcán. Ní móna sásta a bhí an chailleach. Ní léon bhí a fáca. Sise. Cé de a raibh de bhí sa corcán. Leis sin chúisig an cut. Mise a de é. Sin. Agus is sé a bhí go bra blasta. Is an sin a chonig an chailleach an cut. Buna getaistí. An tusatán. Sise. Is mé? Sa cat na Caillí. Ach tá tú chomórlam féin inis. Sa an chailleach. Manam go bhfuil mé. Sa an cut. Ná rit mé an bí ar fad a bhí sa corcán. Caithfid tú ar a bheith a thuair domsa as seo amach, nó is tú féin a bheith sa corcán.